Aberystwyth, dyn ni yma ar ail rhan o'r daith digidol yn y celfyddydau yr Oamgylch Cymru. Dyn ni yma i creu ac ymlygu ble yma. Dyn ni'n mynd i gael conference agored, ble mae bobl y gyda'n dod gyda pynciau bod nhw eisiau trafod a siarad am. A wedyn ni mae bobl eraill, fel maen nhw'n wneud draw fyna ar hyn o bryd, yn pwysleisio ac yn pleidleisio beth maen nhw eisiau. A wedyn ni, ar trwy gydol diwedd ni, bydd gyda ni agenda yn cael ei greu gan y bobl sydd yn y gymuned a gan y bobl sydd yma yn cynhadledd. Mae fe yn wir mynd i fod yn ddiwrnod brwdfydydd ac exciting am yn mynd i fod yn greu. A dwi yn wir yn disgwyl ma'n i weld beth mae'n bobl yn mynd i drafod a beth mae'n bobl yn mynd i siarad am. So da fi ddim syniad beth sy'n mynd i ddigwydd, sydd yn bach yn scary, ond mae fe'n mynd i fod yn dda gyda.